Han pasado ya varias décadas desde que las misiones Venera visitaron al planeta más cercano a la Tierra. Y hasta el momento algunas de esas incógnitas siguen todavía en pie, buscando explicaciones que aún no se han podido encontrar. Como el inconveniente que sufrió la sonda Venera 11, producto de un golpe en la atmósfera venusiana, ocasionado por un objeto que hasta la fecha nadie ha podido entender. O como las imágenes un tanto estrepitosas que misiones futuras a partir del Venera 11 captarían al aterrizar en la superficie ardiente de Venus. Todo esto nos ha llevado a pensar miles de cosas en torno a las misiones que la Roscosmos rusa llevó a cabo en esa época, donde visitar nuevos cuerpos celestes del sistema solar era síntoma de superioridad en cuanto a otras potencias mundiales. Pero dentro de todo esto, las sondas soviéticas llevarían consigo micrófonos para poder grabar y enviar los datos hacia los centros de operaciones en tierra, donde se haría el seguimiento de cada uno de los movimientos que las misiones Venera harían cuando estén en la atmósfera y posteriormente en el suelo venusiano. No obstante, pese a la inclemencia constante del clima extremo de Venus, una de estas sondas, antes de su inevitable colapso, captaría un sonido que describe completamente lo más inhóspito y asfixiante de la superficie de Venus. Imagina que tú estás en ese lugar, contemplando por pocos minutos ese paisaje volcánico mientras escuchas este sonido, a la vez que tu cuerpo comienza a cocinarse, producto del calor intenso tan solo comparado con una olla de vapor a miles y miles de grados. Este es Venus, un planeta donde persiste un infierno permanente en medio de llanuras desérticas y cocinadas durante millones de años. Solo imagina cómo pudiera haber sido este lugar si tan solo no existiera el exagerado efecto invernadero que dio lugar a las enormes y espesas nubes venusianas. Este parece ser un tema perfecto para un video más extenso de este canal. Espéralo muy pronto. Un inmenso saludo y hasta el próximo video.